Marhite-hite goarni de bata ama. Doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho goarni to di porbadia na tumopalani doho tanoon. Amen. Mga sahod de bata say hamonangad do ulahonota. Ngot maho ale parhinaloan. Tarsunggul maahu di buhasi yang are. Pujiok kumaho di tonga-tonga ni akabangso. Ale Tuhan edehonok kumaho di tonga-tonga ni akamarga. Haleluya. Martang yang maita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, sailehon matuhami rohana tugu, nabadia pikiran nadenggan dohot rohana ringgas, pasauton ulaon nadenggan. Sailehon dami tuhami asasonang hami, mangulu di bagasan pangoding. Saya marsigat tungtuh hatam mahami, maradopon saluhut musunami, saya ramoti jala pargogoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Pati ni debata di mingguta sadarion iman na dibuat sian patik parjolo satu patik pasapuluhon. Pati parjolo ahudo Jehova debatam ninna debatata dang jadi maraku ahu bahenomu debatam dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aik na di torun di tano yang go tunggabe si sobbaon manang sioloan. Dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na dosogot akan namarsineang di guarna. Ingot hamuma babadiahon ari minggui di nawono mari maula hamu nasa siulamu alai ari papituhoni ari paradiana ni Jehova di Batamdui. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu
Rodi isi ni hutan ni halap pe na mangibati hutam. Ai di nonomari do di topare bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradia do ibana di hari papi Tuhoni. Di bahini do, ubahin na di pasu-pasu di bata Jehova, hari paradianan nai jala di parbadiai. Ikon pasangapom mo do natorasmu, asa martua ho. Jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jehova de batam diho. Unak ko mamunu, unak ko mangalakup, unak ko manakko, unak ko olo makatidakon hata na sututu mararohon dongan jolma. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongamu. Manang naposo na baoa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringot tupati na sapului, odo. Au do Jehova debatam ninna debatata. Pargogo na suatu dosan jala pardimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi suddu patuluhon, rodi suddu paupaton, pinopar ni akan na sogoroha diau. Alai, asido rohaku di akan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Ima sahana, atau ngrak mangidogogo mahita siwat tuwa debata, lau mangulaon nau bartu patiki. Ale Tuhan debata. Mari dehita.
Tato potima dosa tanah godangi di hadapan di debata martang yang maita. Ale debata nami nama rasiroha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Mana piga hali hami rotu jolom huyilala hami rikodo asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion rotu jolom. Jala hupar hatopot hami tung najot-jot do hami mandibil sian akka dalammu nabadia songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya jolom ala ni dosa nami aidang di halomor roham hamatian ni akka perdosa. Alai hamumulak ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Sesa masaluhut hagiruhon nami jala pangalason nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahotma asini roham ni hami marhite-hite panidangion dot hagogon ninto di porbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami manapakalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot hasisan ni dosata. Molo tungadong manang isi na mardosa adong do pangodia di amai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardenggana taringot tu dosata. Alai dada holat taringot tu dosata. Do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na rigijang. Mari dehita. Hatani debata nagabitur bu epistel di mingguta sadarion dibuat dosian buku Heber 10 sada Heber bidu 10 sada mamuka mesian ayat walu sahak rodi ayat 10 atau marsika soring mahita majaha sian hami mana parjolo songonom ma di disi hinorhon ni hapor seado mangoloi si Abraham dung di jauh bukas tutano si jalo onna bahet tiatianan sau do ibana bukas soadong di boto si topotonna
ay di paimay do huta na marujahan nahot na pinadean jalan na pinauli ni debata. Di bahini tubuh dosian nasasadai naung mate dohonon nasana torop di bintang ni langit nasagorang ni rihit di topi ni laut nasodapot bilangan. Marhite-hite padok nasida si songoni di tariason, pajalahi do nasida di parsabulon. Alay na dumengad do di halunguton nasida, ima na di banua gijangi, di baheni dang di hailahod debata nasida, na olo do iba na guaron debata nasida ay nunga di pauli di nasida sada huta. Ima sahana martua do natumangihon hata ni debata jala naupopsa. Amin. Marid dehita. Tahatidak koma hataha porsiaw tay songon na hinatidak kon nidong atas sa porsiaw di sa do portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehova au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai iman na tinubuan si Maria na gabi-gabi asyato di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na dumaon na bernit. Di panguhuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinor silang. Na tua tu banuatoru dung ditanom. Na mula mangolu di hari patuluhon. Na manay tu surgo lauhudul di siamun ni debata Jehova. Amanay pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pay mamulak suku tu tanoon. Mangumihala na mangulu do namate. Au porsea ditod di parbadia, jalarong sada huria na badia, huria hato panyala Kristen akan na badia, doho dihasesan di dosa, doho dihatai na madok, mula mangulu sogo ang nalang mate.
doho di hangoluan na surasuda. Tabegema ede puji-pujian sian kor ama Jericho.
Dulu timah dohot Quran harmonik. Tapi kemah titing dohot nama sa di punggatan sa mingguan.
Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hutihut ma tikting nomor ragam di Minggu tanggal 10 Agustus 2025. Naparjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pawaluhon dong Trinitatis. Lapatanna hasitolu sadaun ni debata dohot topik Minggu. Sai 00 do mata ni Jehoba tuaka nama kabiari ibana. Paduahon kelompok kor tu parmingguan tanggal 10 Agustus 2025. Di pukul 7.30 namangisi kor inahana inadibora dohot amahuria. Di pukul 10 namangisi kor ina Kamis ina Esther dohot ama Jericho. Di pukul 10.07 namangisi kor ama Salom dohot remaja. Patoluhon ibadah Minggu pukul 7.30 wib. Di tanggal 10 Agustus 2025 nanengro hita memakai bahasa Indonesia. Paupaton amplop sagu hati. Di hari Minggu ta sadarion patu paut tado papungu amplop sagu hati tu situa naneng pensiun. Ima amang situa we huta barat nasian sektor Kanaan tapasahat mai dipelean na paduahon. Palimahon pasahat ulos hatuaon. Di Minggu ta sadarion di kebaktian pukul 10 wib patu paun ni huriata do pasahat ulos hatuaon turuas ni huria ima inang mutiara Panjaitan nasian sektor Kanaan. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025 naneng roon patu paun ni huriata do pasahat ulos tu huria ima parjolo inang tiar mamanik sian sektor Kolose paduahon inang moina nenggolan sian sektor Judea. Paunopon pertangiangan sektor. Di hari Selasa tanggal 12 Agustus 2025 sektor Judea dibagas di keluarga D Tapubolon Boru Sihotang. Di sektor Kanaan keluarga Situa W Huta Barat Boru Manalu. Di sektor Efesus keluarga B Huta Uruk Boru Huta Galung. Sektor Galatia keluarga Nyonya Situa Siagian Boru Manurung Manang Opu Hendrik. Di sektor Filipi keluarga M Tobing Boru Sianipar. Di sektor Philadelphia di keluarga Nyonya Hutapea Boru Tapubolon. Di sektor Bethlehem di keluarga P Simanjuntak Boru Panggabean. Di hari Rabu tanggal 10 Agustus tahun 2025 di sektor Sion di keluarga Umahulai Boru Sidabutar. Di sektor Betania BPH sektor Roma keluarga Yuan B Manik Boru Sihotang. Di sektor Nasaret keluarga Nyonya Tarigan Boru Sihotang. Di sektor Kolose keluarga Nyonya Sitohang Boru Sinaga. Alamat pertanggiangan Boima Taida di Warta. Napapituhon Konven Pangula Nagoktiki HKBP Distrik 20 Alu Deboskap. Di hari Senin 10 Agustus 2025 di Patupado Konven Pangula Nagoktiki HKBP Distrik 20 Alu Deboskap. Maringanan di HKBP Cintra Indah Jonggol mulai pukul 10 wib. Borhat do paditata dohot keluarga madohoti konveni. Pawaluhon pea lansia. Di hari Kamis 14 Agustus 2025 di Patupado senam dohot PA lansia nahina suhuton ni sektor Nasaret maringanan di gereja mulai pukul 8 wib. Pasiahon Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-80 tahun. Di hari Minggu 10 Agustus 2025 ima Hari Kemerdekaan RI pawalu tahun tapatupado upacara marhite mangedehon lagu Indonesia Raya dohot mengeningkan cipta adorang so mulai parmingguon di kebaktian Minggu pukul 10 wib. Pasapuluhon amplop diakoni sosial huria. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025 nanengro patupaut tado papungu amplop diakoni sosial huria. Pasapuluh sadahon penghargaan tu siswa dohot mahasiswa berprestasi. Di hari Minggu tanggal 7 September 2025 tapatupado pasahat penghargaan tu siswa dohot mahasiswa na berprestasi
Ima juara sada 2.tolu tingkat SD sahat rodi tingkat SMA SMK, dohot mahasiswa IPK 3,5 untuk PTN dan IPK 3,6 untuk PTS. Tapasahat mabukti juara dohot IPK tu parhalado sektor tabe paling lambat di tanggal 31 Agustus 2025. Pa-10 Expo UMKM 2025. Di hari Jumat tanggal 26 September 2025, di Patupa Persekutuan Paropuan Distrik Manang PPD 20 Alu de Boskapdo, kegiatan Expo UMKM. Nah, nidohotan ni 200 peserta UMKM, na patupahon bazar makanan, fashion, kerajinan dohot jasa. Laos di Patupa do lomba martuba ina HKBP Sede Boskap, lomba fashion show anak, remaja dohot ina, lomba mewarnai bagi anak, lomba tortor ina, dohot pemeriksaan kesehatan gratis. Ria mahitamat dohotisa, na dipatupa di gedung Geraha Ronatama, mulai pukul 8 WIB, sahat tu pukul 10 WIB. Pendaftaran boy ma dihubungi tu inang Imelda Boru Ambarita seksi humas dohot nomor 8010 tolu walu sia walu tolu sia 54. Pa-10 toluhon. Pengadaan inventaris motor. Dana naung tarpapungu tu pengadaan inventaris kendaraan manang sepeda motor sahat tu sadarion godangna Rp22.600.000. Daftar naung pasahaton boy mataida di warta na adong di hitabe. Toktong mahu sosoy hami asa ukabbe marohatta laho manupahi danai. Anggiat boy humatop terrealisasi pengadaan 2 unit kendaraan ini. Di pasahat madukungan danai tu tim manang tu parhalado di sektor tabe. Pa-10 ton jadwal pembersihan gereja. Hobar tu jadwal naung sinagihon ni seksi sending di hari Marsogot Senin 10 Agustus 2025. Asa di Patupama pembersihan gereja ima nasian sektor Efesus, sektor Korintus, dohot sektor Roma. Dimulai ma pukul 10 WIB. Pa-15 torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 3 Agustus 2025 114 halak. Pa-10 pon ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 30 halak. Ulang tahun pernikahan 8 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 10 sada saat rodi tanggal 10 pitu Agustus 2025. Hatani debata napasi kopon las ni rohamuna tarsurat di Yohanes 15 ayat pitu. Molomian hamu di bagasanau, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupang hamudo manang diape napinangido ni rohamuna. Pa-10 pituhon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon sia keluarga godangna Rp1.425.000. Pa-10 aluhon pelean bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 12 keluarga godangna Rp1.820.000. Mauliate ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pilihan bulalanna dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Agustus 2025 on. Tuakan aso pasahato dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatos sa ganug bulan tu huria marhite-hite parhalado sektor tabi. Pa-10 siyahon keuangan huria. Huria Rp1.120.725. Pembangunan Rp1.853.925. Sentralisasi manang pusat Rp8.175.150. Punguma sude Rp10.710.800. Molo tunga dong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akapeliani asa dihubungi ma tu parhalado
radedo hami padenggatton. Songoni matikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Sai di pasu-pasu tuhatta mapiliani bain sangap di guarna. Amin. Tapi gemah hede puju besian sian kor NHKBP.
Tapi gimana korsian peserta Festival Koro Amahuria Cimanggis.
Mare di mahita, laos di mata pasahat, peliata sada dot sada B.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate, dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hatani debata barita nauli, nagabe jamita di minggu tasadarion, minggu pawaluhod dong Trinitatis, imana tersurat di Pesalmen biddu tolu puluh tolu ayat 12 satu ayat 22. Dihamuna huria nahina holongan tapai hutihut ma asa hujaha songonom mahatani tuhatta tersurat disi. Martua ma bangso na mardebata hod Jahoba, bangso na pinilitna laho ainonna. Manatap-natap do Jahoba siat banua gijang marnida jolma manisia sudena. Manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana, dopak sude pangisi ni tanoon. Ibana do majadihon rohana sida sudena, dia toi do sude pabahenan nasidai. Dada hina deak ni parangan pamonakor raja, dada hina tibul ni gogo paluahon nabegu. Pangalesem do nang hoda panupahi, jala dang hina tibul ni gogo na paluahon ibana. Idama sai nol do mata ni Jahoba tuakka na makkabiari ibana, akka na makkalunguton asin ni rohana. Asa dipalua tod dinasida sian hamatean, jala dipangulu nasida sian haleaon. Sai dihalungut rohanami do Jahoba, ibana do panupahi dohot lobu-lobu nami. Ay mga sahon ibana marlas ni roha dohami, marhaposat tu goarna nabadiyai dohami. Say pasonggop ma asini roham tuhami ale Jahoba, hobartu pakkalungutonon nami diho. Ido anggo sahatna. Hamunak kadamang do dainang adong di sisa dahata na matsayarga mertua ma. Ado mertuaon alay tabereng majolo sian sada hasil liak ke penelitian molo taguglingan non adong do, boleh ditampilkan amang. Tabereng makka manginang urutan 10 besar negara terkaya. Imana di sebelah kiri. Dungi tabereng mamuse 10 negara paling bahagia. Tarida dokat. Ale nang pola dihafal. Nang pola dihafal. Holat tabereng masuk nijo. Nana yang dono siani ternyata survei patuduhon kebahagiaan sejati sebuah bangsa bukan diukur dari kekayaan, tidak diukur dari kemajuan teknologinya, tidak diukur dari kekuatan militernya, melainkan dari pengakuan mereka kepada Tuhan sebagai raja. Boydo taboto songon nak kaningani dahola sada bangsodo napajupang disi namora dohot na sonang, yang kaya dan yang bahagia. Dan adong hola sada do. Siapa di situ kekuatan militer yang paling tertinggi? Yang sebelah kiri urutan 10. Tetapi mereka bukan menjadi masuk 10 besar negara yang bahagia. Kadang dok dainang tabereng ma, ternyata kekayaan dan kebahagiaan itu tidak berbanding lurus.
alani mulai suku kita nuain. Karena ini negara itu juga masuk kepada ranah keluarga. Isuku mazohita, apakah keluargamu bahagia? Jika bahagia, apakah kebahagiaan itu karena banyaknya hartamu? Jika tidak, apakah ketidakbahagiaan itu karena kemiskinan? Molo sonang do keluarga tak jadi saja pola pikir jo hita taring tu bahagia on. Sotung tari pemolo bahagia mekel terus ate. Agak dikecilkanlah sedikit ini suaranya. Dakya marsak. Dang dah sotung gabe iripan masuk anak turis je hita molo mekel terus. Dangi. Tapi ini kebahagiaan apa yang mendominasi perasaan kita, hati kita, jiwa kita setiap hari. Ada mungkin dakya hita murukkan pasti. Nah. Maka apakah jika saat ini bahagia itu karena sudah menjadi kaya raya? Atau kalau belum bahagia, apakah ketidakbahagiaan itu adalah karena kemiskinan? Tapi kiri mazo ala yakki do kamanginang molo idok ko bahagia dang ala nau mamora idok kan jala molo idok kurang bahagia do pedang ala ni napo napogos belum tentu. Nah. Tazahma pasal metulul tulu ayat 12 ya. Kita baca martua ma bangso na mardebata Jehovah bangso na pinilitna laho ainonna. Berbahagialah bangsa yang Allahnya ialah Tuhan, suku bangsa yang dipilihnya menjadi miliknya sendiri. Sianayati mazohita manginang namangodolhon menegaskan martua ma bangso na mardebata Jehovah, bahasa martua bangso na mardebata Jehovah. Kenapa? Mengapa justru yang berbahagia itulah yang memiliki Allah seperti Tuhan kita ini di dalam Kristus Yesus? Itu diurutkan mulai dari ayat 13 sampai ayat 15. Natap do Jehovah siap banua gijang marnida jolma manusia sudena, bahwa bumi ada dalam pengawasan Tuhan Allah. Nah, itu berarti tidak ada sedikit pun waktu yang terlewatkan tanpa pengawasan Tuhan. Tidak ada satu detik pun, bahkan sepersekian detik pun dalam hidup kita yang terluput dari pengamatan Tuhan, sehingga kita benar-benar diawasi dan segala sesuatu yang akan mengusik kebahagiaan kita sesungguhnya Dia akan usir, Dia akan buang. Nanti bagian akhir ada syaratnya kalau kita fokus kepada Tuhan. Tetapi sering memang manusia ini tidak fokus kepada Tuhan dan hanya fokus kepada apa yang menjadi ambisi, keinginan yang sedang diusahakan untuk diperoleh. Nah, mana mangodolhon mertua do bangso namar debatahon Jehovah, dang namar debatahon harta kekayaan, dang namar debatahon kecanggihan teknologi, dang namar debatahon kecanggihan alat-alat militer atau pertahanan. Lam takas mamuse di ayat 10 ayat 10 itu tong majolo tazaha amanginang ya. Seorang raja tidak akan selamat oleh besarnya kuasa. Seorang pahlawan tidak akan tertolong oleh besarnya kekuatan. Kuda adalah harapan sia-sia untuk mencapai kemenangan, yang sekalipun besar ketangkasannya tidak dapat memberi keluputan. Seorang raja tidak akan selamat oleh besar kuasanya. Ada banyak bukti sampai mulai dari kerajaan-kerajaan zaman dahulu sampai negara-negara modern sekarang, justru raja yang merasa lebih hebat, lebih kuat hanya sebentar saja digulingkan, lengser ka Prabon. Molo didok si hoda
ya memang ini senjata alat perang yang bisa mempercepat langkah. Alai didok di si kuda adalah harapan sia-sia. Dia adalah harapan sia-sia untuk mencapai kemenangan. Idok kada mang dok dainang na membuktikan. Jadi bohado hita tutu maka porsiai debata ini akan sangat penting untuk menjadi fokus kita dalam menjalani kehidupan. Molo dihatai nak kaningani aka upaya manusia baik secara ekonomi, baik kecanggihan teknologi, baik perlengkapan militer, bahkan soal ilmu pengetahuan itu tidak bisa menjamin. Dan realitanya boleh kita lihat. Taidama realita zaman tikionak kadamang dok dainang. Lam maju do dunia medis ido kat ido alai sahib pe lam godang tak kuboto isi do pe hitana mengalami yang gohami hutanami sidik kalang hula sada do ubatnya cik butuha molo bulung-bulung do bulung niat tajau molo miak do warna miak tano do ninu pesas sedok melubo molo nama bugang itadahamu tetap parapi. Kalau yang ini nggak kenal lagi tetap parapi. Nah itu biasanya sisa-sisa pembakaran di atas itu bergantungan di perapian. Nah inilah yang dibikin minyak tanah. Itu ribai itu nama bugangi. Mungkin teori medis ini infeksi doan nonin nak. Apa dah mu melubo. Sekarang dunia medis luar biasa hebat. Tetapi penyakit semakin detail, semakin banyak. Ujungnya memang dibutuhkan don ke spesialis. Dan pola hira kita ngadong nang spesialis kuku. Jalan ngadong spesialis kuku jempol. Harang binoto be harganyon. Berarti asing bedo sahe ni sisi lonon. Semua sudah. Jadi itu kecanggihan teknologi medis itu berbanding lurus dengan semakin banyaknya jumlah penyakit. Lam tibo parbinoton nizolma bisa lam tibo doro egoisna. Semakin tinggi pengetahuan manusia, egoismenya juga semakin tinggi karena dia akan membatasi pergaulannya hanya untuk kasta-kasta dengan dia. Mulai istilahnya dia lah batak dang level huho inna. Manang dang level muau. Ada lagi amang inang. Lam godang gelar ni zolma lam morudo serep ni rohana. Semakin tinggi tingkat akademis gelar akademisnya, justru kerendahan hatinya semakin hilang. Ati peti akan menginang dang sudeda suatu gabi muruk kamu nonakana bergelar tibo. Tak sudah alai kecenderungannya seperti itu. Jala om muse paling parah. Lam godang dongan alai lam torop zolma kesepian. Gudang go zolma na kesepian di kota Besaron. Dang binoto populasi ni Cimanggison 3 halak dosa meter zolma. Tapi banyak orang yang kesepian. Banyak orang yang kesepian ini juga memiliki harta banyak. Bahkan memiliki anak-anak yang berhasil. Tetapi itulah realita yang terjadi di zaman sekarang. Membuat ternyata tidak ada jaminan bagi kita apa yang kita peroleh soal kehidupan ini. Yang kita sebutkan tadi itu. Dang boy ternyata mabak kita bahagia sepenuhnya. Atong behado sa mertua kamanginang. Bagaimana supaya bahagia? Bagaimana supaya kita berbahagia dalam arti terberkati? Karena ayat 12 itu diterjemahkan bukan dengan happiness, tetapi blessed. Diberkatilah. Mertua ma. Tazahama zoe sapulalu amanginang. Ya. Kepada mereka yang berharap akan kasih setianya. Mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Dia, bukan dalam arti
ketakutan yang membuat kita lari. Bukan dalam arti ketakutan yang membuat kita gentar dan ogah untuk bertemu, melainkan takut dengan rasa hormat dan ketaatan kepada Tuhan. Dungin paduhan dan kepada mereka yang berharap akan kasih setianya. Mereka yang menaruh iman percaya penuh kepada Tuhan. Maka dengan demikian alaniak kadamang dot dainang takut akan Tuhan dan berharap akan kasih setianya akan menjadi sumber kebahagiaan dan kehidupan yang terberkati dalam kehidupan kita. Dalam kasih setia Tuhan. Dicatat dalam ayat 19, meluputkan dari maut di palua dohitasian hamagoan. Dia memelihara hidup kita, dijamin. Dia memelihara pada masa kelaparan, dijamin. Dia menyediakan kebutuhan kita, Tuhan menjamin. Odok kadamang dok dainang nagabe sada kekuatan dihital laho patuduhon biar mida zahubaido sumber ni kebahagiaan. Nah, hidup kita berada dalam pemeliharaan Allah yang Maha Kuasa. Karena mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia. Sainol loldo mata ni Jehovah tuaka namak kabiari ibana. Alani makadamang dok dainang molo nunga songoni komi dihita sada kepastian tentang jaminan hidup yang membahagiakan kita. Mari kita renungkan dulu, memang apakah benar? Jikalau memang kita boleh membahagiakan diri dengan kata terberkati itu, dengan harta kekayaan, dengan apa yang menjadi capaian-capaian manusia, mari kita berlomba-lomba hanya untuk itu. Tak pola tu gereja, anggubu itu. Tetapi sekali lagi tidak bisa. Apa yang kita perjuangkan sekarang di dunia ini hanya cukup di bumi ini dan selesai. Sehebat-hebat dan sekaya-kayanya manusia, dia tidak akan pernah bawa sesuatu ke surga. Dakya. Asipatakan hita na mangulodo olo mga piyam molo adong na marulaw nadat. Iba mar mengo-mengo. Adong hargani peti mati na 10 ZT. Dikubur homo di San Diego. Sada kapling o paras 50 juta IP view lampu merah doi. Adong go di San Diego view adong do view danawin na. Ay memang molo kemarau koring do danawi. Tabayak ko jona mate mengamar view. Elo mamerek-merek karo ay no view. View kota. Beh. Hita do mga piandang pola. Nasuboy do molo mate ba na balok may zaljali ma. Usaha unang pola marepoton. Ay apola dihita sebenarnya. Ya mati-mati aja. Zolmodo nga dibebani gaya hidup sehingga kematian pun bisa bergaya. Orang-orang yang hidup ini membuat orang-orang yang mati itu seperti sudah menjadi sesuatu yang harus juga diheboh-hebohkan. Ido asa dong hata nama doko dikubur nama ngulu, dikubur namate nama ngulu. Ayo to. Yang meninggal mengubur yang hidup, bisa dipahami. Alay ko gararod nama sudi ada ton, bayanon nama marmengo-mengo sudi. Akhirnya ko manggadis ma, harta warisan. Nah, termasuk salah satu yang juga perlu secara teologis kita ingatkan. Amang inang, adong gak usah ada penelitian bahasa maul-maul no yang menikah akka naposo bulung ta. Saya tadokon ala soro dope rokka na memang dang ro dope. Ale bahasa dang ro. Karena segala sesuatu itu dimulai dari niat. Kalau sudah ada niatnya dia akan berdoa untuk itu dan berusaha. Tetapi kenapa tidak ada mau berdoa dengan sungguh-sungguh, hanya orang tuanya yang panik? Karena dia tidak ada niat. Kenapa tidak ada niat? Ngajoloi pikiri sinamot. Sewa gedung 80 juta. Jadi si penarado adong akan pre-wedding. Boh ini bawai seharana orang ikhlas terus. Iya.
Dibuat dulu apa? Tunjuk bulan kan? Itu ani dulu sih rohanang gue bawai. Holano 15 juta prewe. Jadi kon hitak kana toras donwaing menyadari supaya begini amang inang. Unang saya tatangyakkon alai cara tam merespon pernikahan itu orientasinya adalah hanya untuk sesuatu yang manusiawi. Amai. Ada mungkin di gedung sekolah minggu benok ada nih. Ini ya do, bah, dipilih magedung. Nang nakampanyawan ti gedung, enggak. Tapi doa kita harus sejalan dengan apa yang harus kita niatkan itu. Aita bebas sejo pikir atau taringot tu nama bain wah itu semua pernikahan itu. Sederhana saja. Kenapa so moloning marpesta mu gedung sekolah minggu mak. Unang go molodung dang tolap bidokon. Ay ada do na balga, ada do. Saya taduk do songoni alay molo so balga dah hira suadat. Sehingga kita tidak bahagia dengan cara adat yang sederhana. Tapi itu bukan terberkati. Hanya perasaan sesaat happiness. Andaikan kita mau mengubah ini atau mainang. Di Cimanggis, di HKBP Cimanggis mak. Baru saya masuk-masuk di Torunaima ada na. Ope dang na promosi au gedung sekolah minggu. Tapi bagaimana mungkin manewa gedung holag gedung dote 80 juta isan. Isa boy do dapat 25 juta. Idahan na. Nah sehingga kita kebahagiaan kita itu hanya berpuncak pada iko sau pesta naik belga. Roma mo punguan na punguan korbah iko seragam buhita dah. Nah. Seragam mo tongu siya humasusa. Ay bahara mo lo sa seragam. Terlalu banyak beban itu, akhirnya anak-anak kita itu memikirkan sibuk aja dengan kerjanya dan ada permainan yang dia senang itu aja. Ay manguli mahu amangna. Mulu amat tayo madokon bapa masahalinay. Tidak ada lagi niat. HP hatani de bata dipasu-pasu jolmai. Marpino parima. Ternyata sistem kita yang kita bangun tanpa sadar ini sudah menghalangi kehendak Tuhan. Walaupun tidak semua manginang, tapi mari kita lihat dulu potensi yang bisa dihadirkan oleh manusia, tetapi itu berakar dari membahagiakan diri karena takut akan Tuhan. Odo nama ce perlu sada fenomena. Molo pagajang yak kamanginang. Molo iba mabain pokok doa itu masuk kepada urutan kedua. Urutan pertama kesehatan. Bahasa sehat mah itu sudah amin. Nah masuk kepada urutan kedua. Sampai kapan ini menjadi daftar urutan kedua dalam setiap doa? Alai pos roha. Molo ngade bata madokon. Marokka doa anak kota dok berut tayamin. Tapi mari kita bangun dulu dari kita supaya kita tidak menjadi tidak bahagia menunggu mereka menikah. Bahagiakan diri dengan keadaan, tetapi satu dasarnya adalah takut akan Tuhan. Alania dong matulu komitmen nak kadamang dok dainang nanang patudonota. Laho mabain kebahagiaan ini. 3 hal yang menjadi komitmen bagi kita untuk berbahagia. Yang pertama adalah mari menempatkan Tuhan sebagai yang utama dalam setiap gerak kehidupan kita. Tempatkan Tuhan itu sebagai yang utama. Dari awal sampai mengakhiri satu hari Tuhan yang utama. Dan nama doko gabi komertangnya kita terus gabi dang karezo. Tapi ketika gerak hidup kita itu selalu dilandasi oleh firman Tuhan, maka kita percaya dalam setiap kesulitan pun Tuhan akan bisa menghadirkan kebahagiaan bagi kita. Pasti. Tetapi jikalau bukan Tuhan yang menjadi fokus dan yang utama dalam hidup kita, sehebat-hebat apapun capaian manusia, apapun yang kita peroleh mungkin melimpah ratusan kali lipat dari yang lain, itu tidak akan bisa membahagiakan kita. Dang tarpasonang ni akai rohatta alai na otik nata peop nuai. Atau bahkan ketika saat ini pun kita masih bergumul dalam hidup kita, Tuhan bisa menghadirkan kebahagiaan bagi kita. Amin.
Boy do kadamang do dainang. Takut akan Tuhan. Napa duahon? Berhentilah mengandalkan kekuatan diri sendiri dan mulai belajar untuk menyerahkan setiap kekhawatiran kita kepada Tuhan. Arang do holso takamang, arang do kainang, ada kekhawatirannya remaja na poso, godang. Banyak mulu kekhawatiran di festival kurdak pula juara. Kehidupan sehari-hari. Alay tong ikon monang mate. Ope tong lubi banon. Banyak yang kita khawatirkan. Kalau ada kekhawatiran kita, apa yang bisa menjadi solusi? Sepanjang waktu kita tidak dapat mencapai apa yang kita khawatirkan itu, maka selama itulah kita terus menjadi orang-orang yang khawatir. Akan ahulsoam matorus. Yutanami mamutik kopi. Manapu idok ko manapu kopi. Mulai sukudongan na sala ina ay na manapu kopi do weday na. Ngay huti kopion. Mahuah manunasi do enna. Itu ada diambil tunasnya, sepertinya tidak ada ambil buahnya. Manunasi ngay huti godang. Dia tidak mengakui itu. Ay madah mulai hati may tuan. No meninggal molongin na tor las marohana. Odang sudedo dianulir. Unang song unihita. Mulai ate mabah ay nga sekolah pengam ada apa tapi karizon yan atay. Ito ma. Alas sosong na irohanay ikosong diarwa. Hape saya tado do haposan diname leonon na do. Iya. Setia dalam perkara kecil, pekerjaan apapun sekarang itu yang setia, yang kita lakukan dengan setia, nanti Tuhan akan menyediakan yang lebih baik. Nah, sehingga jangan kekhawatiran itu, kekuatan kita, pikiran kita yang kita andalkan. Dan yang ketiga adalah hiduplah dalam pengharapan akan kasih setianya. Karena apa manginang? Beriman kepada Tuhan tidak akan pernah mengecewakan. Amin. Mau lihat mali Tuhan, nunga tari parbarita naulimi di perminggon nami di Manugoton. Tung takas do jaminan ningolu nanilihomu. Ay sa inol-nol do Tuhan. Ho manatap sian banua gijang tuak kana makkabiari ho. Ala di pasu-pasu kodo biar mida jaho bado mual ni nasa hatuaon. Ala ni huwa ho kami mahatam. Maluadong jala sorat nuay ngulu nami ala niyak kabeban-beban kehidupan. Dang terabati itu halas niroha dohot sonang niroha nami. Ayak kana terpasu-pasu dohami nani ramotan ni asin niroham. Ala ni mertua mahami Tuhan. Ala oloh Tuhan mangaramoti hami. Manatap ngulu nami dohot akka gulmit na masa di bagasan na. Unang luas akka na asing nai mangabati hami marlas ni roha di bagasan ho. Alay marhite barita na ulimon. Sayhu patod ditok kami ma. Asa hodo nagabe pamusatan ni saluhut gulmit ni ngulu nami. Mauliate Tuhan. Pasu-pasu masaluhut ruas ni huriam. Di na madala ni ari-ari ni ngoluna. Urupi jala pargogoy na sida laho pasauton akka ulaw na dinggani. Jala leho bisuk do tiras ni roha laho pasauton akka na pinarsita ni roha na sida ho Bartolomo ni roham. Asi maroham dia kasihol ni roha nami. Akka na toras na makasiholi hahipason. Upasahat tami tuho saya pasu-pasu Tuhan anggiat jupang hahi pason akay anak kon nami na mga luluy karejona saya patongod jala patuluhod di nasida inganan parkarejoan na denggan natipak ulahonon na di bagasan ho akan na makasiholi sirokap ni Tod dipe holo Tuhan na boy patupahoni atik petung dang husa dari hami boy do siya diri nami be siyan hasomalan nami na mga bati alayang gohoali Tuhan marhuaso do manggo tapon sa luhut nay say patongon mo kay anak kon nami buru nami akanong taluk mardong asaripe jupangan ibana di sirokap ni Toddina mauliati ali Tuhan pasu-pasu makadongan nami natongon di bagasan minggu naroon makalas sonari hatutubu dohot parningotat di pardong asaripion nasida ho ali Tuhan nama masu-masu anggiat margogo nasida madala ni ari-ari ni ngolu
Jala di bagasan ho na sida marlas ni roha pasauto nakaulo na linggan. Pasu-pasu manang pakubasyon nami di manugo ni Arion. Ho maale Tuhan natotong marlas ni roha marnida pelayanan ni sude akka perangkat ibadah. Mulai sian soundman, tim multimedia, song leader dohot pemusik, penerima tamu, kolektan, pembaca warta dohot liturgi. Pasu-pasu ulaun nami, pakubasyon nami. Bain sangat di guarmu jalalas rohani ruas ni huriam. Pinuji maguarmu nabadiai marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangyak kami tuho. Amin. Mari demahita laos ditikina mari dioma tapasahat peliap paduahon dohot sagu hati tu sintua pensiun. Nani
Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parasya kami pilihanon pati bulhon harazaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaurohon ma damena tutodim.